e faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu pele Samoa o lo o mafai ona maimoa mai i luga o lenei alaata, ia, i le sooga foi o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Uumau Lou Tofi. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o malutia ai pea lo outou soifua ma lo matou ola. Talitonu, ia, sa folau pea i le lagi e mama, ia, le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i feau foi ma tiute, ia, o lo o feagai ai e le gata i galuega faale-Malo ma kamupani, ia, ae faapea foi ia le fatuaiga o feagai ma tinā ma tamaitai. Nei afiafi e fiafia lava e mafuta ma nisi foi o tamalii o le tatou atunuu, ia, e faatalatalanoa foi so latou finagalo e uiga lava i mataupu o lo o vavao ai lo tatou atunuu i mea lava nei o tau eleele ma fanua, ia, pei ona o laualuga ai lava le popolega o nisi o le tatou atunuu, ia, i le tulaga ua i ai foi i lenei vaitaimi i le oia o le faavae, ia, e pei ona faataoto ai e matua ma tuaa o le tatou atunuu. Lenei la vaega o le tatou polokalame, ia, e fiafia e faafeiloai atu le afioga ia Leuluai Titiai Tanuvasa Faialaga Luatua i lou tuagavale, ia, o lo o soo atu ai ma le afioga ia Tevaseu Selena Hunt Lealaitafea, ia, e faapea foi le tofa ia Lealaitafea. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu foi i Samoa i la outou faafogafoga i lenei itula, i tamalii, failauga, ia, faletua ma tausi, le malosi o le autalavou, i alii ma tamaitai, le tupulaga lalovaoa i si o tatou atunuu, e le gata i lea o faitaulaga e fia, le sa le vi, le latou ituaiga tausi i le tauasuina o le ipu o le ola, ia, aua se manuia o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu. Faafetai lava mo lenei avanoa. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, o le fesili muamua e amata ai le tatou faatalatalanoaga, ia, tatou toe amata mai i le faavae na faataoto e tuaa ma o tatou matua. Ia, i mea lava tau eleele ma fanua, o lea ua pei ua pe manaia ae agai ai ia le se faamalamalamaga foi a outou aua o outou o ua i ai foi le malamalamaaga mai i Tulafono i mea tau eleele ma fanua. Ia, se saunoa ia. O le Tulafono Faavae sa a Samoa, po o so o se atunuu lava, pe a faa-Peretania o le Constitution, o le Tulafono lea e pito sili lava ona maualuga atu i lo se isi lava Tulafono. Tulafono ia e faavae ai ia so o se atunuu lava, ia aemaise lava Samoa, ia, o lo o faavae i Tulafono ua uma ona tusia ma pasia e a tatou i tuaa ma tama ua mavae atu, ina ia faamaualuga lava ma faamuamua. O le Tulafono lea e puipuia ai ia le lautele o tagata o le atunuu mai i faigamalo. Taumua mai, o le, o le, o le ala lea o la na fai ma fausia ia Tulafono Faavae e puipuia ai le aiatatau o tagatanuu mai i faigamalo ma tulaga taitai o Malo, ia pei o se tamai faamalamalamaga laitiiti lea i le Faavae, Tulafono Faavae. Ia. Faafetai. Teuseu, o le a sou finagalo i lea vaega? Faafetai lava mo le avanoa o lenei afiafi, Talofa Samoa. E pei ona saunoa ia Tanuvasa, o le faavae maualuga lava i so o se atunuu, aemaise foi le tatou atunuu o Samoa, o le Constitution po o le faavae lea e le e sili atu i lo se isi lava Tulafono. E pei ona saunoa e puipuia ai aiatatau o tagata uma lava o se atunuu mai i le Malo. E leai la se ni Tulafono e sili atu i lo le faavae maualuga lea o le o le Constitution o le o le Malo. Se a tatou tuutuu atu lava i le i se loloto, e tatau lava ona i ai se faavae o so o se ituaiga po o se fale, po o se Malo, e tatau lava ona i ai se se faavae. O le faavae lena e mautū ai se mautū ai se Malo, mautū ai se fale. A soloia pe aveese a tasitasi mea faapea, e fai lava pau. Pei o le mea lea lea ua ua alu atu nei ai lau faamatalaga, ona e faafaigofie Pe a tatou amata mai le amataga, a, o le faavae e mautu ai le Malo, a, e tatau lava ona puipuia, a, e le Malo, ia, e faapena foi e tagatanuu ia latou loa o latou aiatatau. Ia Tofa, ia te faaali sou finagalo i le vaega lea. Ia, faafetai mo le avanoa. Ona ua uma ona faamalamalama atu foi ma tuuina atu ni mafaufauga po o ni manatu foi ia Tanuvasa ia faapea ia Jefferson. Ae so se Malo lava, e tatau lava ona i ai ni Tulafono po o se Faavae. Aua a leai se Faavae i se Malo, e leai foi se iuga lelei. O le ala faia foi lea e tatou tuaa ua mavae atu, ona fai lenei Faavae aua e puipui ai lo tatou fanua faaleaganuu, puipui ai foi tatou tagata soifua o Samoa, ina ia mafai ona tatou soifua soifua mai ma tatou ola mai, a o la e i ai mea e tatau ona mo tagata taitoatasi mo le manuia lautele o le atunuu. O le a se tou finagalo i le tulaga la lea i ai le po o malu pea le faavae o Samoa na amata mai ai, a o le a foi se fesootaiga ma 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 pe o lea ua faaalia finagalo o isi, a, aemaise foi o tamalii o le tatou atunuu, a, e faapea o lea ua amata ona oia le faavae. O lea la amata pei na sei le fala lea e, a, i mea lava ia tau eleele ma fanua. O le a se outou finagalo i ai? E tou te faamaonia o le faavae lea ua amata ona oia i mea tau eleele ma fanua sa. Manaia le faafesili. Manaia le faafesili. O le tusa o le atugaluga lena la ua i ai i Samoa i le taimi lenei. A pei foi ona silafia la ua i ai foi Vaega Faaupufai ua latou teena le tele o foi nei o Tulafono Tau Faaofi. O le mea la lena lea ua i ai nei le vavao ma le vevesi la i Samoa, ona o le talitonuga a le Vaega Faaupufai lea o le FAST, e pei ona silafia le saunoaga a foi nei a le tamaitai o Safaapito Naomi Fiame, ua o Tulafono po o pili ia ua maea atu nei ona pasia, ua oia ai le le faavae ona ua aveese e pili nei le aiatatau a le tagata. O la la ua manino ina pei ona saunoa ni sui mai sa i totonu lava o le faigamalo, o la ua afaina. Ua tele lava le afaina la ua i ai, e le gata i le aiatatau a le tagata, a o a, a o latou fanua faaleaganuu o measina a aiga ma tatou fanau tuputupuae i Samoa. Ua tele lava la le afaina. O le isi vaega, pei o le vaega lea lea matou te, le matou lava vaega, e faapitoa lava le matou finau i fanua faaleaganuu i le taumafaiga e aveese le Tulafono lea sa pasia i le 2008 lea sa talatalanoa ai i le vaiaso tuanai, o le LTRA 08 po o le LTRA 2008. O le matou lava manaoga lena ina ia aveese lea, soloia le Tulafono ona o lea la se i tatou talatalanoa i le tele o le afaina, e tele ia o afaina o le afaina ai le atunuu i le Tulafono lea. E lelei lava la, e tusa lava la pe i ai ni sui, ni uso i Samoa e le o fiafia, pe le o finagalo fiafia i le faamalamalama ia e tuuina atu, ae mo le lautele o Samoa, ina ia latou malamalama i le afaina e le afaina ai tatou fanau i Tulafono ia ua oia ai le Faavae. Faafetai. Ia, fia fesoasoani atu lava, e matagofie ia o si nei faatatunaaga i lenei afiafi. O le LTRA 2008, o se Tulafono matautia lea i lo'u lava malamalama i ai i le taimi lenei talu ona ou ola mai. Ua tusa ua soli faavae, ia manatua foi o le faavae, o le Supreme Law i totonu o Samoa, o le Constitution, ua soli le Constitution. O le Constitution o lo o faapea mai ai, po o le faavae o Samoa, e le e le a foi, e le faataua, e le lisiina, ioe, ia fanua faaleaganuu, e le lesitalaina foi. Ia o le a le mea lea ua tupu? Ua soloia uma lava na mea ona o le Tulafono lea LTRA 2008. Ia au lava latou o le a faaaoga au mo se faataitaiga. O au ou te sau mai le pea, a mea i Vaitoloa le pea, a. O ina o le fanua lea a le matou aiga o le au hunt, a. Ia na ou ola mai lava au ia o hunt, a. O le fanua atoa uma lava na e border i le seaboard, a. Ia o le hunt o le grandfather o au, a, e own ina uma atu lava na mea, a, o le from the Isaac Hunt, a, grandfather o au o Charles Hunt, a. A lea ua matou o atu nei, ia o la ua pipii ma le US government, a. Western Samoa Western Samoa government, a, i ina i tua, a, a o ina, ia sa matou fetamoeai solo ai ma fai ai matou galuega o, a, fai ai, a o lea ua i ai, ua pipii ai le Malo Samoa, a, mafua mai la ona LTRA 2008, a, toe o le isi mea, a, ona o lea la a fai le uafu lea i Vaiusu, ioe. Ia, e aafia uma ia, e aafia uma, ioe. Tetee tele matou i lena mea, aua o lona uiga, o le a aveesea uma figota o le sami, a, sa afaina ai, sa feola mai ai matou. A, ia, o le tala lea ou te faalogo soo lava i le Palemia o fai mai, e leai e le o afaina lava ia tatou fanua faaleaganuu. Ae o loo ia i matou o le SSIG na amataina a le faa Faamalamalamaga o Ioe. Tulafono le. O le aoaoina o tatou tagata, o le tasi lea mea a tu mai le Malo fou, e tatau lava ona mandatory le aoaoina o le faavae o Samoa i totonu o le aoga, aua e le o iloa e le toatele o tatou le aiatatau, tatou rights, po o tatou aiatatau i totonu o le Malo, tatou te mafai ona tatou freedom of speech, freedom e mafai ona tatou worship ai, ioe, faaalu ai le, ioe, toe tatalo po o so o se mea lava e te, these are the freedoms, ua aveesea, o le freedom o le land ia fanua faaleaganuu, ia, ua, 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 ia, ia, o te ta'u lava au ia o le Tulafono gaoi. Ia faasao pea lava aua o le Tulafono lea, ioe, e le i, e le i, e le i talanoa le Malo E leai se feutagaiga na fai a le afioaga ma tagatanuu o Ioe, o Vaitoloa ma. Ioe, ia, ae faapena foi Savaii atoa le matou savaliga, savaliga lea na o atu nei, ia, o le tele ia o fanua o Savaii ua aveesea, ua, ioe, ua afaina ai, ia, o la'u lava manatu i ai i le au fesili pei ona e fai mai, ia, ua o ia, ua soli faavae le pasia o le Tulafono lea, ae le i ai se referendum, 2/3 o Samoa palota pe e tatau ona fai le mea lea, a, ia fesoasoani atu lea. Lona uiga o lou finagalo e te le auai i le fausiaina o le uafu lea ua uma ona fai. Leai, o lea o au, lea ou te faapea atu ai foi i a matou nuu ma aiga i na Vaitoloa, le itumalo, Lepea, Vaigaga, Vaimoso, faamolemole tetee lenei uafu. E matuai le manaomia lava e tatou. O le a la se auala e faaali ai lo latou tetee aua o lea o le a lata mai le faiga palota? Faaaoga lau ekise, a avatu ni tupe a le HRPP, ia faaaoga e, faaaoga e tausi ai outou aiga, ae e alu e ke paloka, ia o le mea lena e patino lava ia te oe, kusi ai ekise, aveese le HRPP, tuu ai ia. So o se isi lava ae aua ne i toe paloka i le HRPP, e tatau lava ona sui le Malo. O matou sui tauva ia e toalima lea e i ai, o le latou mea patino lava o lo o finauina tatou fanua faaleaganuu. Faamolemole, o la e ai foi le Samoa First po o le Faamuamua Samoa, Ia o i latou lea o lo o finauina lava tatou fanua faaleaganuu. Fesoasoani atu lena. Tofa, ia, aumaia se finagalo. O le tausaga lava na pasia ai le Tulafono lea o le LTRA 2008, o le taimi lava na amata mai na faaletonu pe ua afaina ai le Tulafono Faavae o le ma aiatatau. Ma aiatatau o tagata. Ia, talitonu la ua le, ia pe tusa foi ai ua leva na muamua na soli le Tulafono ae le i pasia le Tulafono lea. A ou te manatu ua leva na afaina le Ia. Mai le taimi lea o le ina ua pasia le Tulafono lea o le 2008. Ou te iloa ua tele le afaina o lo o feagai nei ma le atunuu. Ia, Tanuvasa, o lea sa ta talatalanoa i le vaiaso na tea atu nei, i le uiga o le SLC ma le MNRE, a, i le lisiina lea o fanua e faapea a i ai se faipisinisi e sau lisi a, se fanua, e agavaa le faipisinisi na e toe fai ai sana nonogatupe i le fanua la. Se i saunoa lava e toe faamalamalama le uiga o le vaega. Manaia le mea lea ua oo i ai le faafesili a, se i ou toe faapupula laitiiti atu lava la le vaega lea ta te le ona e i ai, ou te iloaina o lo o i ai nisi foi o uso ma tuafafine po o latou foi o lo o maimoa mai o lea faatoa tau mai lenei afiafi po o lenei taimi i le, o lea faapea po o le a le LTRA po o le, o le LTRA o le Land Title Registration Act na pasia i le 2008 pei ona taua e Tofa a. Se i faapupula laitiiti atu lava ina ia catch up mai pe ia nai o tatou uso ia o lo o maimoa mai. O le Tulafono lea, o le Tulafono faapisinisi, e le o se Tulafono Samoa na fau, o Tulafono na fau e loia mai Ausetalia ma nisi o loia mai Samoa. O le Tulafono lea lea sa faatonuina ai e Faletupe Asia, o le Asian Development Bank, ia Tuilaepa ma le Malo o Samoa e fau se Tulafono e ina ia mafai ona faaliliu ai fanua faaleaganuu e avea ma fanua tumaoti, ina ia faapupula i nai nisi o lo o taumaau mai i lenei taimi. O le mea lena na ala ai ona fausia le LTRA la lea. O le Tulafono lea e mafai ona sainia e se sui mai le aiga ma le sui mai le Malo ina ia mafai ona avea le fanua lea po o le vaega fanua lea e avea ma fanua tumaoti, ina ia mafai ona ofi mai ia aitalafu ma faapisinisi, investors, o tagata uma mai fafo o lo o fai pisinisi, ina ia mafai ona maua latou avanoa e omai ai i Samoa e faaaoga fanua ia, ona ua ala ona fausia le Tulafono lea, ona e faasa e le Tulafono Faavae o Samoa ia lea, e faaaogaina fanua faaleaganuu. O lea la ua i ai le Tulafono lea o le LTRA, ua soli le Tulafono lea, le Tulafono Faavae e pei ona tatou talanoaina i le amataga, e maualuga le Tulafono Faavae, ae peitai, la ua aumai le Tulafono lea, ua faamaualuga e lau vaega le Tulafono lea, a, ona ua solia la le vaega o le Tulafono Faavae i le avea o fanua faaleaganuu, fanua tau Samoa, e fai ai pisinisi, faamau ai aitalafu, a. Ia, pei o sina faapupulaga laitiiti la lena, le mea lea ua i ai le tulaga lea, ona e tele le afaina o Samoa i le Tulafono lea. O le isi la afaina, lea na e faafesili mai talu ai nei, a, o le tagata o la ua lisi i totonu i le fanua lea, o la ua mafai ona fai lana mokesi, po o sana loan, po o sana aitalafu i le fanua lea e lisi ai. A o fanua ia, manatua o fanua ia, fanua o tagata Samoa, o aiga ma alii ma faipule. O le o le atugaluga la ma le popolega, o le loan lea o le a fai i aua o lea ua faamauina i le fanua lea. A faifai la ae sola lea fai pisinisi, a la e uma le totogiina le loan. O lona uiga e afaina tagata ia. Afaina loa la le, ona pule loa la o le bank lea e i ai le loan. E pule la latou i le fanua lea. Pe aumai ai se isi investor, se isi business person, oa pe se'i e latou e faatau. Matua la, matua la o le, o le fanua lea, lea sa i le aiga, ia ua le, o le, o le a foi nei, O le matautia lena o le Tulafono lea. Ua le toe i ai se aia tatau Ua le toe mafai e le aiga lea na toe na toe taumafai ai i fanua lea. Leaga foi o le tula o le o le Tulafono lea o le Lati-Roa e lua saini na i ai. Saini a i a le aiga, tagata o le aiga, ma le saini a le representative o tagata o lea e sui mai le Malo o lea i totonu o le MNRE po o le Minista. E saini loa, o le Tulafono lea, lea fai mai e trustee ai laia, e uma loa ona saini, tausimea loa laia o le Malo i i. So, a fa, o le faataitaiga, faataitaiga lelei lava le mea lea na tupu i le alaalafaga lea i Faga i Savaii, tulou lava le paia i le mamalu i le afioaga, ona e tatau ona i ai faataitaiga ia e faamalamalama ai mea ia e tupu ma mea moni ia e tupu i le Tulafono lea. Sa i ai le tagata sa, sa i ai o le fanua lea i totonu o Faga, lea e i ai le faleaoga. E, sa tete'i le nuu alu atu le tusi o le faletupe, fai mai, o lea e i ai le aitalafu i totonu i le fanua lea, e masalo e ova atu ma le 100,000, masalo e 120 agai i le 100 ma ona tupu afe le loan lea i i. A, fai mai le faatonuga a le faletupe i si alaalafaga lea, a le totogia, o le a see e latou le fanua lea, sau ai ma le faleaoga la e i ai i luga. O lea ua tete'i le nuu. E le iloa po o ai. A, o lea, ou te iloa le suafa o le sa faia, ae ou te le taua atua i luga o le tatou faasalalauga. Ae o le mea la lea na e fesili mai ai, o le ituaiga ituaiga oia la lea lea ua oia ai, i le mea ua oia le nuu, oia aiga ma tulaga uma ona o le Tulafono la lea. Lea la ua toe tigaina le nuu, toe totogi uma le loan lea. A o le loan na fai le tagata sa lisi ai totonu i le fanua lea. O le faataitaiga la lena lea na e fai mai, lea la e Po o i latou uma la lea e fia malamalama, leai o lea e leai faamaumauga o mea ia. Pe agai foi i Faga, e tou te saili, la e silafia e alii ma faipule le mea lea e tupu, o lea ou te faamatalaina atu, le afaina o fanua ia i failaoaga ia atu, fai mokesi i totonu i pe a lisi ai. O si au faamalamalama lea. Ia, na ona ou fia faaopoopo atu lava a i le i le fesili lea na fai, po o a ni faataitaiga, a, example, a, o, ou te manatua lava ia le Return to Paradise, a, i si aiga sia Samoa lea na i le Faga. Ioe, i le Faga, a, na na lisi ai le palagi, fai lana pisinisi, a. Ia na toe o atu laia fai mai o lea la a fai se loan, a, ae manatua, o le fanua lea, o le fanua faaleaganuu, a, e le tatau ona lisi pe fai se loan a se tagata o, o lo o lisi, aua e le o sona fanua, a. O le, o le, o le uiga lena o le LTRA 2000, leai a, leai a, a, o le Tulafono lea, ua aveesea ai le aiā o le aiga nei Samoa ina ua manao le le palagi lea e fai se loan. Ia lea na o i le, a, na o i le, i le faamasinoga, e malo le palagi. A, ua malo. O lona uiga, ua le o toe i ai lava se, se aiā a tagata Samoa ia ma la, le, ona fanua le, le ona fanua lea i le Return to Paradise. O le mea lena o le LTRA 2008, ua aiā ai fanua o aiga faaleaganuu. A, ia o se faataitaiga atu lea e avatu i ai. O, e tele ia faataitaiga, ae o faataitaiga pito i, a, e stand out a ia, ia, ia Return to Paradise, faigofie a, ia. Tofa, tau faaopoopo. O le malosi lena ma le ma le le manuia o le Tulafono lea. Aua o le Tulafono lea i lau tilotilo, e mo tagata mauoa ma tagata faipisinisi. E le i ai la se manuia mo aiga ia le tagolima, aiga e vaivai. A o le a manuia na o e maua mea, ae faaletonu, e tumau lava la le le maua o ni mea i aiga ia. O le faaletonu lena o le Tulafono lea. Ia, so, O le fesili, o faalogologo atu i le saunoaga foi a le Palemia, a, ou te au, tau auai i le manatu lea faapea e lisi fanua, ia e fesoasoani ai foi e maua ai le tupe foi lea a aiga a. Pe a faapea o e sosolo lava i luga o le faavae ma tulaga aiaia a. A o le mea lea ou te fia fesili atu ai, pe o le a se finagalo o Tanumasa, e tatau ona i ai se Tulafono foi lea e faatapulaa ai tausaga o le lisi. A, aua o le mea lea ou te vaai atu e pei e eseese uma faiga o lisi i isi, o lea ta te faalogo atu i isi afioaga e tai 100 tausaga o, ia, o le a se finagalo i ai, e tatau ona i ai se Tulafono e puipuia ai ia vaega? Manaia, manaia le tasi na afaina o le aiatatau a le tagata i le lisi e tai 100 tausaga pe ova atu ma le 100 tausaga. A o le faataitaiga o Sasina, ia aua o le lisi a Sasina la e 900 ma tupu eka, ia e 100 tausaga le lisi. I le tagata e i ai le mafaufau ma malamalama i Tulafono ma le tulaga lea, o le 100 tausaga, ua aveesea la, tusa na ua aveese foi i ina le aiatatau a fanau ia o le a feola mai. Aua foi e pei ona taua e Teleseu, o le alienation, o le fundamental right a tagata. Lea la a faapea 100 tausaga le lisi, e lona uiga e soifua mai le tamaitiiti toe maliu. E le i uma lava E le i oo sona, e le i, ua leai sona aia i totonu i i because o la ua, ua noanoatia le aia lea ona o le lisi. Kau mua mai, ua 100 tausaga le lisi. O le toatele lava la o e soifua mai ma toe maliliu, ua leai ni latou aia i le lisi i le fanua lea, leaga la ua uma ona saini le lisi for 100 years o le lisi. Tasi lena alienation, tasi lena afaina o le Tulafono lea. O le tasi foi lena solo, soli faavae. Ua afaina le aiatatau ona o le lisi. O le mea la lea, e toe tuutuu ia muniao i ni Vaega Faaupufai talosia ia ae manuia le taumafaiga a le palota lea, ae toe liuliu se tofa e toe teuteu na ni lisi ia e te 30 lava po o lalo e ono mea. E ono mea ina ia mafai ona toe soalaupule le aiga ma o e ona fanua ma le Malo i tulaga o mea ia aua e le Ae aua le tuusaunoaina le lisi. Aua le tuusaunoaina aua o lea ua aveese, lea ua soli tulafono, ua violate le tulafono, le aia o le tagata i lana fanua pe a faapea e 100 tausaga le lisi. Tau maua mai le vaega lea. E manaia le tulaga lea ua e saunoa, aua la o le faafetaiga a faapea e soifua mai se alo po a e ua faamanuia foi i aoaoga ma ua i ai se mafaufau e fai se pisinisi, e faatoe foi. O lona uiga, E le mafai. E le mafai ua leva. Ua le mafai ona, o la ua i ai le malamalama ma le atamai ma le poto e invest ai i i, a ua le mafai. Ua noanoatia ona o le lisi lea. La ua taofi ona o le lisi lea. Ia e maliu lava, ae la e le i uma le lisi. Lona e maliu lava, e fia fai se pisinisi a ua le mafai. Ua le mafai. I ona fanua ma ona eleele. Fanua. O le tasi lena vaega o lea e alo foi lele e le o iloa e le tele o tagata, a o lea e faamanino atu le afaina, tasi lena afaina o le mea, e tele ia o afaina o le Tulafono lea. Aua e tele ma naunau ia afaina o le Tulafono lea i nai o tatou tagata Samoa. Ona o le Tulafono pei ona ou taua taimi muamua, o le Tulafono lea e mo e fai pisinisi. This is a business law. E le o se Tulafono mo tagata Samoa. Leai, leaga foi o lea ua faaliliu fanua faaleaganuu i fanua tumaoti, ina ia ofi mai ai le aufaipisinisi ia, e pei la ona taua e Tofa, ona tele ai lava lea o tupe a le aualii ia mai, ae a, ae matitiva ai lava la i le itu lea tatou Samoa. Taumua mai, ona fiafia lava lea o investors, faipisinisi, na o atu lea o le vaega ia lea ua o atu nei i i, a, ua deal ma le MNRE ma le Malo i fanua ia, fai latou pisinisi ma alualu ma lelei ai lava latou, ia ae faafefea le mamalu o le atunuu lea e ona fanua, lea e vaivai, lima vaivai, e o, you know, e taumafai mai, ia. O le mea lea lea e atugalu agai ai, e oo i ai tatou. Malo, malo. Ia, sau faaopoopo Tevaseu. O le mea pito i sili lava ona faigata ona ua avea le Tulafono lea ua faavevesi ai o tatou aiga. Ua misa, ua femisaai aiga. Femisaai aiga, ua o i le Malo, ua tau pei ua tau aiga ona o le Tulafono lea, a, fai o le lē malamalama o nai tatou tagata, a, e le o, ia, e le faa, e le tautatala sao foi le vaega lea i luga i le Malo, a, a o atu e aumaia ni, ni, ni map foi lele, faafanua, pei ua faafaigata e le vaega, vaega lea ona aumaia ni faafanua ia iloa ai ina ua lea ua malamalama, se o e aumai tou fanua, vaai po ua ave e le Malo tou fanua, ia, pei ua faafaigata na, na tuu mai e le vaega ia, ia faafanua i o tatou tagata. Ae o le mea lea, o le mea lea e tatau ona aumai e, o le, o le, o le rights lea a tagata, a, o latou lea e i ai ia faafanua o latou fanua, e tatau lava, ioe, tatau ona fesili, O le a le mea ua tuu ai le SLC lea i luga o matou fanua? E leai se SLC, o fanua lea, o le isi tuasivi i le isi tuasivi, a, e, e, e tua lava ia, ia, le isi nuu i le isi nuu, a. A o lea ua fai mai le Malo, o le SLC e own ina ia, o le mea e, e le oo i ai ia, ia galulue, o le faamatalaga lena na ou alu atu o le mea lena a le Malo, a. O, ia, o le tasi lena mea ua, ua pei ua, ioe, ua, ua, ua pei ua, ua, ia au lava la ia, ua pule faakomenisi, a, ua leai se, o tatou ua i ai le faaaloalo, a, e i ai le alofa, ae ua avea lenei Tulafono ua aia ai fanua o aiga, a, ua i ai, ua alienate ai aiga mo latou fanua. Ae na pau lea pei na ou faalogologo i le vaiaso ua tea i le lua faatalatalanoaga, a, o le alienation o land ia mai tagata, ua tupu ai le vevesi, a, ua tupu ai le tele o mea o lo o, lea ua vavao ai le atunuu, a, e le i malamalama, o lea ua malamalama, ona ua mafua mai lava ona o le Tulafono lea na pasia e, lea na tusia e le Attorney General muamua o ai foi o, le muamua? Laguai. O Laguai, a, lea na ave le Tulafono lea i le Ao o le Malo, e a foi e sainia, a, a na le sainia le Tulafono lea, ia ailoga tatou te le faapenei tatou vavao le tatou nuu ma manao e sui le Malo ona o le alu atu lava o tatou fanua. A, Samoa e ese mai isi atunuu e pei ona ou faalogo i ai loa. O atunuu nei papalagi e uma loa ona totogi lou fale, e le faapea ua uma lau... Leai, e te totogi e oe lau le eleele, lau property tax every year. E tatau lava. O Samoa e leai se mea faapena. E te alu atu lava oe tu o fai lou faleoo po o se mea lava o lou fanua. E pei ona ou faalogologo atu. A faapea e tuli oe i lau galuega, a, i inei i le atunuu nei, e popole le loto, a, aua e tatau lava ona i ai se mea e te nofo ai. E tatau lava ona toe i ai se galuega, a tuli nei oe, alu taeao e sue se galuega, a le snow po o le a, e te alu lava. A o Samoa, ia, a tuli lava oe mai Samoa, e te alu atu lava oe e moe i tua i lou faleoo. It's your land, a, o lau mea patino lena. Na pau lena o le atunuu e i ai le mea faapena. E tatau ona tatou mau tatou tofi, a, ia tatou, le palota lea o le a sau nei faamolemole, pukipuki mai o tatou fanua, e maua tatou tupe, ae le mafai ona toe maua mai ni fanua. E fesoasoani atu lea. Tofa, ia, e i ai foi sau faaopoopo. O le tele lena o le faaletonu o le Tulafono lea, ua aveese ai aia a le aiga atoa e i ai le latou aia i fanua faaleaganuu. A o le Tulafono la lea, ia, na toatasi lava la le tagata lea la, po o le sao o le aiga. Afai la o se sao e le maua se loto alofa i, o se, ia na o lana lava ia aiga ma lana fanau o le a manuia ai, ae faaletonu le lautele o le aiga, o le talu ai ona o le tasi o le tagata lea la e i ai le aia i totonu o le fanua. Afai lava la e leai se alofa i lena sao, ia e faaletonu uma lava, o le tele lena o le faaletonu o le Tulafono lea. Fia faaopoopo atu le faamatofa lena, manaia ia le, ioe, aua o le tasi lena popolega i le tulaga lea, Aua a faapea o lea ua saini e le sao, ia, o le taimi nei o le tele o sao la i Samoa la i sao o Sulifai. Tamafai. Tamafai. Ia, ia matou foi tatou e ola taita fanau ma i mea la ua i tele i Samoa o tulaga la faapea le e iu na le na le manuia ai foi ni ona o tulaga faapea le ia aua a i ai la i le a saini la e le pe i ai le power po o le malosiaga o le sao lea le sui fai lea le suli fai lea. Ia ona na o ai lava lea o lana fanau ma manuia ai ma o lea la e pipii atu loa la ia ma pili ia e tolu ia lea. Ia ua atili lava ona afaina ia suli suli moni a le aiga. Suli totino lea. I pili ia e fai mai i, aua lea la lea la i ai le sui le sao lea, o lea la i totonu i le faiga o o matai. A tilotilo la la, a le fiafia la le suli, le suli fai lea i suli moi ia, e le faamataia lava. La faamatai ia na o aga a ana fanau ma aiga ia i le pili la lea le toalima. Ae o le sao lea ma le Malo lea tou te gaioia mea ia o matai ma ua atili ia aveese ai le fundamental right a le aiga e ona suafa matai ia, e ona ia ia measina ia ona o le tulaga lea le popole i ai. Ituaiga mea lea, aua e i ai sootaga o pili ia e tolu ma le Lati Roa, tele ia o le faia ina ia, o pili ia e tolu, ia ina ia lea ua fausia e le HRPP, e le i fausia e le Malo, aua o le Malo o le Malo o Samoa, a o le HRPP na fausiaina ma o lea ua faufau lava nei Tulafono faakominisi ina ia aveese ia, ina ia aua ne i maluelue le Lati Roa e puipui e pili ia e tolu. Ia, e fai o le Faamasinoga, ia aua ne i o nisi i luga e ave, aua ne i o nisi i luga. Supreme Court no more. Aua ne i toe o ni avanoa nai tagata ia i luga e toe ave ai ia le case lea pe a faiaina nai tagata. Ia ua tele lava, aumai o pulea e latou ia matai o aiga, ua taofiofi uma ina ia taofi ai le le Lati Roa. Lona uiga pei o lea ua aapa atu le lima o le Malo e, a, e na te pulea uma ia ia vaega ia pe o le a se tulaga. O le tasi lena sui faavae. O le atunuu o Samoa, it's a democracy country, e i ai le filifiliga saoloto ma le aiatatau a le tagata. O Tulafono ia ma pili ia, o Tulafono faakomunisi, communism system. Tusa la ua faamalosi, ua pule malosi e le Malo ia le aiatatau a le tagata. Ua solitulafono mea ia. O tatou i Samoa e i ai le aiatatau a le tagata faatemokarasi. E lau filifiliga ma mea e va ia, ae lau avatu la Tulafono ia, o Tulafono ua le fetaui ia ma tatou Samoa ma le tulaga e i ai le faigamalo e tatau ona i ai Samoa. Tusa o Tulafono ia i lau lava, na o au lava ma lou manatu, Tulafono ia o le influence atu e le Chinese Communist Party. Leaga foi o le o le ituaiga sikaili ia, o le sikaili ai atunuu faakomunisi, e pulea uma e manao le Malo, e pulea uma e latou ia tagata, o pisinisi, o mea uma, ina ia latou control uma le o le faavaega lea ua soli nei, lea ua soli nei e Tulafono Samoa ma tulaga e tatau ona i ai. Aua manatua e tatou, o suafa matai, o mea ia o fanua faaleaganuu, o measina ia a Samoa. O mea ia, e pule ai le aiga ia. O tofi ia mai le Atua, a, e tuufaasolo i lea augatupulaga ma lea augatupulaga ma lea augatupulaga, a. O mea ia, o mea alofa ia na mai, e pei ona taua e Tevaseu, pau lava lea o le atunuu e ese mai ai, a. E tatou i Samoa, ia o se tamai atunuu lava, e tanu o tatou pute o tatou eleele, ina ia faasolo le faaaogaina i lea augatupulaga ma lea augatupulaga. O lea la ua ofi mai Tulafono ia. Ua matua talepe ai lava le. Ona tatou tilotilo lea ma manumanu i tatou tupulaga lalovaoa. A. Tupulaga fai. E tatau lava la ona seu le manu ae a, taga'i le galu. A. Aua foi ne i naunau le i'a ae a, maumau ai le upega. E pei ona taua e Tevaseu, e maua le tupe, a, ae le maua eleele ona e tatau ona tatou tilotilo mamao, mamao i tupulaga a sau a. Aua o Tulafono ia faapea, e na afaina ai foi Hawaii, afaina ai Ausetalia, afaina ai Niu Sila, a Maori, o tagata British, o locals a Hawaii. A malaga tagata i taimi nei Hawaii, o le toatele o tagata Hawaii ua sa ua o lo o nonofo i faleie i matafaga. Ua leai ni fanua. Ioe. Aisea? O mea o Tulafono faapisinisi, lea sa saini e latou tuaa i aso ia, lea la ua o atu investors, lea ua bilionea ma milionea ma milionea, a ua le iloa la ni mea e nonofo ai nai tagata ia. O le mea lena e tupu i Samoa. O le mea lena e tupu i Samoa talu talu ai Tulafono ia. E le toe taufiligia le mea. Toe, leaga foi lea ua amata, lea ua i ai fanua ua mamulu. Lea ua i ai fanua ua mamulu ua aveese. Lea ua i ai fanua ua faamau ai aitalafu. 2 piliona aitalafu i Samoa. A si tamai laueleele lava. Si tamai laueleele lava. O le faaletonuga lena lea ua i ai. O le mea lena e tatau ona ala mai Samoa. Ala mai, ala mai mai e taofi tatou tofia ia tatou palota, e tatou tagatagai, ia tagatagai i mata o tatou fanau. Aua ke paloka i maka o le o le tupe. I tilotilo i mata o le fanau ma fai lau paloka i i. Aua a uma atu tupulaga lea i tatou, o fea mea a sulu i ai? O fea ea? O fea e agai i ai na tatou fanau? O fanau foi ia i fafo, Samoa, lava le malamalama. O le malamalama lea e te pei ona tatou silafia le tupulaga i le taimi lenei, vave ia malamalama. O investors ia, e tatau ona tilotilo i ai le faigamalo. O investors, tagata tamaiti Samoa ia i fafo, e o atu toe faaaoga fanua ia, ae aua le aveesea fanua mo foreigners, tagata ese. O le mea lena tatou mafaufau i ai le Malo, ona o le a, e tilotilo i tamaiti Samoa ia i fafo, ua lava le malamalama, lelei le ua i ai le atamai, poto, o mafai pisinisi, o investors ia e tatau ona tilotilo i ai, e faaaoga i ai la fanua ia. E oo la i le taimi e o atu ai investors ia a tatou, ua leai ni fanua. Mea la lea e tilotilo mamao, tilotilo mamao ma tagatagai i le, ia o si au faasoa atu lea. Ia, Tofa, aumai se faaopoopo i le mataupu. O le kasi foi o le faaletonu foi o lea foi Tulafono, ua faaaoga sese ai e le au Minisita ma le au faipule le Tulafono lea. So o se mea la e te lua finau ai ma se isi o Minisita po o faipule i mea tau fanua po o suafa, e malo lava ia ia faipule nei, ona o Tulafono nei e le faaletonu. O le fautua la mo le tatou atunuu Samoa, palota mo le sui o le faigamalo, ina ia maua le manuia lautele mo tagata soifua uma Samoa, mai lava i le matua e tau i le tamaitiiti meamea, e maua i ai le latou aia i fanua ma measina a le atunuu. Ia, talu ai ona o le tatou taimi faatulagaina, ia, avatu ia le avanoa mulimuli lenei, ia, e aumai foi ni a outou saunoaga i nisi foi o mea e fia faamalamalama atili, ia, ma avatu foi se fautuaga i le mamalu o le tatou atunuu o maimoa mai. Ia, ua tatou tulalata foi i le palota, aua o le auga lava o le tatou faatalatalanoaga ma manatu faaalia, ia, o le tatou taumafai lea i se auala e mafai ai ona foia nei faafitauli, ae tasi lava le auala e mafai ona foia, ia, o le tulai mai o se isi faigamalo. Ia, faafetai lava mo lenei faatalatalanoaga i lenei afiafi matagofie lava. O le Tulafono lea o le LTRA 2008, e tatau lava ona talepeina, ona ua aia ma oia ai le faavae o Samoa o aganuu faaleaiga. O le Samoa First, po o le Samoa Faamuamua Samoa, na fanau mai i le SSIG i taimi na o atu ai le SSIG faataamilo ia Savaii atoa, Manono, Upolu atoa e aoaoina pe tauina atu i o tatou aiga ma ma tatou atunuu o tatou fanua faaleaiga ua a ia, ona o le Tulafono lea e tatau ona ona feala mai, ona fesili mai laia o nai o tatou tagata i Savaii, E tatau ona fai se se you know, political party, se Vaega Faaupufai. Ioe, Vaega Faaupufai. Ia, o le mea lea na ala ai ona fanau mai le Samoa First, po o le Samoa Faamuamua Samoa. E ui lava lava, la, lava la e na o le toalima sui tauva o lo o tamomoe mai nei, ae na pau lava lea o i latou o lo o finauina malosi i le Tulafono lenei, aua ua kalepe ai tatou aiga, ua vevesi ai le atunuu, a, vevesi ai aiga ona o fanua ia ua aveese, a, o le tele, tele le, le aia le tatau, a, i lea Tulafono mo tatou. O la'u fautua i lenei taimi, a, i le tatou atunuu, na pau lava le, le mea taua o lo o ia te oe, le power o lo o ia te oe, o lau elekise, o lau vote, o lau palota, a. O le Malo, e le o le Malo a le HRPP, o le Malo, o le Malo a tagata Samoa lautele. O lo o ia te oe le power e suia ai le Malo a le HRPP ae toe tuu atu i totonu ia se government mo Samoa, Samoa for Samoa, faamuamua Samoa i mea uma lava, a, faamolemole Samoa, lou atunuu pele, faaaoga tatau lau palota ia Aperila le aso 9, ia palota ina ia suia le tatou Malo, palota ina ia i tatou sui tauva o lo o tamomoe i le taimi nei o Samoa First, e toalima lava i latou o lo o finauina ia le Tulafono lea o le LTRA 2008. Ia faafetai lava mo lenei avanoa matagofie o lenei afiafi. Ia, faafetai. Faafetai mo le avanoa. Ia, o si au foi faasoa atu ia Samoa, e faamalulu atu pe afai foi ua tetele ia ni faamatalaga foi pe maeu foi i le tatou polokalama, ia, ae e tusa ai ma lou foi nei agaga ma le mafaufauga e tutusao lava, e tuuina atu ma le faamaoni ma le agaga sao ma le mea e tatau ona i ai, e tusa lava pe e itagia ia i matou nei po o le a ni tulaga e i ai, e leai se afaina. E leai se afaina i lou lava agaga fiafia e faamanino ma faamalamalama ma faapupula ia nai o tatou tagata o lo o i ai le fia malamalama i le tulaga lea. A, ia ona o le tele le aafiaga o si o tatou atunuu, tatou tupulaga, lalovaoa, fanau iti i le Tulafono lea, pe a lea, pe a le aveesea le Tulafono lea. E tusa lava pe sui le faigamalo, ae a le aveesea le Tulafono lea, e afaina lava tatou fanau ma le lumanai o le tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. O lau la talosaga ma lau fautuaga, ina ia mafai ona, a le gata ia aveesea le, le foi nei, le faigamalo lea ua i ai, ona o le, a faapea e toe tu mai le faigamalo lea i ai, o le a tele nisi Tulafono o le a aumai ma aumai ma aumai, ma atili ai lava ona aveesea le, le aiatatau o nai o tatou tagata, nuu o Samoa. Ia, o lau fautuaga, ia tatou galulue faatasi, e ui foi lava ina toa laiti le vaega, ae tatou te uunai foi le tulaga o i ai le FAST i le susuga i le Laauli a le Malietoa, tatou pui, tatou o pogi foi i lena vaega ina ia aveesea le faigamalo lea. Talosia ia, talosia ia i le finagalo o le Atua ae manuia lau palota, ia auau o le faamoemoe. Ia, aua e i ai lau talitonuga foi i le, pe a manuia le, ia le FAST, e i ai lau talitonuga e i ai se agaga fuatia ifo ma toe liuliu le tofa foi i taitai e tagatagai i le Tulafono lea ina ia mafai ona aveesea. Ae a faapea e le aveesea, e i ai sona teuteuga, ia teuteu la i le tulaga ina ia manuia ai ai, manuia ai Samoa ma tilotilo i tupulaga ina ia ne i afaina le latou faasinomaga, ne i afaina latou measina, aua e pei ona ou taua, e faasolo, e tuufaasolo le tofi ia tatou tupulaga ma tupulaga ma tupulaga. o fai mai. Ia, faafetai mo le avanoa, ia manuia lava faasausauga a le atunuu, ia faasoifua. Momoli atu le agaga faafetai i a outou susuga mo le faamanoina mai o outou taimi, aemaise foi o finagalo faaalia i le tatou polokalame o le Uumau Lou Tofi. Talitonu o le a tele se aoga i le tatou atunuu o lo o maimoa ma faafogafoga mai. Talitonu ia o le a tatou faatalatalanoa pea ia mo le agai i luma ia e faamalamalama atili ia lenei lava mataupu aua o le fatu lava lea o tatou aiga. Ia e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia Samoa ma lau faafofoga mai ma lau maimoa mai, ia o lena ua outou faafofoga foi i manatu faaalia o tamalii o le tatou atunuu i inei i uta. Ia tau ia ia avea o lenei faatalatalanoaga ia e toe pupula ai ma toe faamalamalama atili ia tulaga foi o Tulafono e faatatau i fanua ma eleele ua tapisa ai nei lo tatou atunuu. Ae toe tulitao mai lava i aso fou, ia o le a toe maua ai se faaopoopoga o le tatou polokalame lava lenei o le Uumau Lou Tofi. A o lenei itula, ia faasoifua ia, manuia faasausauga, tofa soifua.